La radio le sienta bien a la noche. Con la compañía que necesitas. La voz de la biblioteca. Radio Online, la radio de la Biblioteca Popular Escritores Correntinos. Yes, I would. If I could, I surely would. I'd rather sail away like a swan that's here. Buenas noches, queridos amigos. Estoy nuevamente, como todos los días, jueves, en el horario de 20 a 21 horas, con mi programa llamado El Sonido de las Palabras, que se transmite por la voz de la biblioteca, la radio online de la Biblioteca Popular Escritores Correntinos, ubicada en la Plaza Giachino del barrio Santa Teresita, en la intersección de las calles General Paz, esquina Saavedra, de Corrientes Capital. Si querés enterarte más de las actividades de la biblioteca, ingresá a las redes sociales con las que cuenta la biblioteca: fanpage, Instagram, WhatsApp y canal de YouTube. Todo lo podés encontrar como Biblioteca Popular Escritores Correntinos. I'd rather be a forest than a street. Yes, I would. If I could, I surely would. Esta radio online de la Biblioteca Popular Escritores Correntinos tiene como objetivo la promoción de la cultura, difusión de los valores educativos y las actividades que realiza la biblioteca. Y el mío es hacer conocer a escritores correntinos de toda la provincia de Corrientes y en su lugar de nacimiento o residencia. Podés comunicarte conmigo enviándome un WhatsApp al número 3794 22 92 54. Envíame un mensajito para contarme desde dónde me estás escuchando. La radio le sienta bien a la noche. Con la compañía que necesitas. La voz de la biblioteca. Radio Online, la radio de la Biblioteca Popular Escritores Correntinos. Antes de entrar de lleno al programa, les quiero invitar y nombrar dos acontecimientos muy importantes realizados en la biblioteca. El primero es un encuentro de escritores y amigos, donde leeremos libros de la escritora Pilar Romano. Se realizará el 1 de julio a las 17 horas en la biblioteca. El segundo proyecto es la participación en la Feria Provincial del Libro el día 7 de julio a partir de las 16 horas, donde estaremos presentando 3 libros. Un cuento infantil llamado Te quiero y verá, que está realizado en formato de tela. Otro es el botiquín literario, que es una narrativa en formato digital. Y esto es Corrientes. Se trata de mitos y leyendas en español, portugués y guaraní, realizado por los profesores con los alumnos de la biblioteca.
Pedimos que ese día nos acompañen. La radio le sienta bien a la noche. Con la compañía que necesitas. La voz de la biblioteca. Radio Online, la radio de la Biblioteca Popular Escritores Correntinos. Estamos de regreso y hoy viajamos a la localidad de Itatí. Esta localidad se encuentra a 73 kilómetros de la capital provincial. En 1999, el casco histórico de Itatí fue declarado pueblo histórico. Itatí es la ciudad cabecera del departamento homónimo, en el norte de la provincia de Corrientes. A orillas del río Paraná, el municipio comprende las islas Verde, Guazú, Itaritá, del Pañuelo y del Abra. Esta ciudad fue fundada el 7 de diciembre de 1615 por el sacerdote franciscano Luis de Bolaños. Probablemente la fundación se hizo en las cercanías de un antiguo poblado indígena al que Sebastián Gaboto llegó en 1528 y denominó Santa Ana, y cuya existencia es confirmada, al igual que el fuerte Santi Espíritu. En 1999, el casco histórico de Itatí fue declarado pueblo histórico. Allí nació nuestro entrevistado del día de hoy. Es un poeta, es un periodista, es un autor, y se trata de un grande, llamado Juan Genaro Cacho González Bedoya. Nació en Itatí, provincia de Corrientes, el 22 de diciembre de 1940. Su niñez transcurrió en su casa paterna de Itatí, donde, en su universo de río y monte, conoció a muchos de los personajes a los que luego daría vida a través de sus composiciones. Algunos de ellos, por ejemplo, son Por Santa Rosa me voy al río, Sinesio el barrillero, Pacotillero, Valdés Carpinchero, Un verso para recordarme, Camino de Santa Ana, Regreso. La agudeza poética de González Bedoya radica en la sencillez con que se manifiesta. La palabra del poeta itateño deviene de unos mecanismos complejos, llenos de emociones, de reflexiones e intuiciones que llegan a nosotros como si se nombrara al mundo por primera vez. La poesía de González Bedoya va dejando una estela que se expande en un universo pequeño, que cabe en la palma de la mano. ¿Cuál un poeta alfarero? González Bedoya modela con paciencia su palabra, que acaso le permite reconocer el mundo vivido y soñado a la vez. Vamos a una pausa y ya estamos de regreso con nuestro invitado de hoy. Soy Antonio Tarragorros, queriendo saludar a Juan Genaro González Bedoya, Cacho González Bedoya, el poeta González Bedoya, el filósofo González Bedoya, mi hermano Juan Genaro González Bedoya, la yunta de Pocho Roch, Juan Genaro González Bedoya. Tengo tanta admiración y tanto agradecimiento a Dios haber conocido a Juan Genaro González Bedoya, Cacho. Siempre él ve todo desde otro lugar, de un lugar más profundo y más bello. El río le dice a él cosas que después él traduce para nosotros, en las letras de sus canciones, en sus poemas. Y la luna, ni hablar. Cacho querido, escribir canciones con vos es una bendición. ¿Te acordás, Jeró? Allá por lo más alto y lo más hondo. Qué lindo.
pacotillero. Por Santa Rosa me voy al río. Y en los momentos así tan difíciles del paso al otro mundo, a la espiritualidad total, al estrellerío, como suelo decir yo, Juan Genaro González Bedoya, cuando se fue mi papá, me mandó un poema, mejor dicho me lo leyó, y yo le pedí por favor que me lo mande. Y entonces me mandó, en esa época creo que había fax todavía, un poema que él escribió para su papá cuando se fue. Mi padre tenía la voz oscura, pero la palabra clara. Tenía un andar pesado, pero era así como volaba. A mi padre le bastaba un chamamé para cambiarle el día, para cambiarle el mundo. Mi padre era un poeta. Y por él aprendí por qué el hombre comienza en el barro y termina en las estrellas. Un abrazo de río para vos, Cacho. González Bedoya dice que nadie abraza como al río. Tiene toda la razón. Por Santa Rosa me voy al río. Poesía Juan Genaro González Bedoya. Música Antonio Tarragorros. Canta Antonio Tarragorros con orquesta dirigida por el maestro Oscar La Higuera. Camino de Santa Rosa, te estás borrando. Camino donde la luna andaba de a pie. Rolón por la madrugada te despertaba. Dorico te regresaba al amanecer. Tu siesta me está llamando desde el verano, aromas de tus pichanas y cielo azul. A pierna suelta se duerme tu camba bolsa, borracho con vino dulce de Guapurú. Por Santa Rosa me voy al río, tiño mis manos de azules, pinto mis ojos de verdes, lleno mi boca de grillos. Por Santa Rosa me voy al río. Una luna lavandera trajo la noche con un atado de ropas para lavar. Una luna lavandera está de cuclillas y en el arroyo retuerce su delantal. Camino de Santa Rosa te estás borrando, que lejos en tus barrancas está el morir. Tu cielo toca mi frente si te regreso, y el sol madura en la arena y Ñangapirí. Por Santa Rosa me voy al río, tiño mis manos de azules, pinto mis ojos de verdes, lleno mi boca de guerillos. Por Santa Rosa me voy al río. Por Santa Rosa me voy al río. La radio le sienta bien a la noche.
Con la compañía que necesitas. La voz de la biblioteca. Radio Online, la radio de la Biblioteca Popular Escritores Correntinos. Ahora sí, estamos con el invitado de hoy. Buenas noches, don Cacho. ¿Cómo anda usted? Pero muy bien, muy bien. Estoy muy bien. Es un honor que haya aceptado esta entrevista para mi programa El Sonido de las Palabras. Esta es una radio de la biblioteca que usted bien conoce, que se transmite a través de internet y que fue creado con el fin de difundir la cultura. Sí, ¿cómo no voy a conocer? No solamente conocer, sino está metida en mi afecto, Sí. por todo lo que hacen y que es tan importante. Y siempre estamos pensando en todos ustedes, los que se acercaron a la biblioteca, los que nos acompañan siempre. Y bueno, por eso le decía, es un honor para todos nosotros que esté esta noche con nosotros. Por favor, no, señora. Don Cacho, recién terminamos de escuchar un audio y el tema Por Santa Rosa voy al río, de Antonio Tarragorros, donde habla muy bien de usted y expresa su admiración hacia usted. Me gustaría que me cuente, y para los oyentes que también se enteren, cómo fue su infancia en Itatí. Su lugar de nacimiento, claro. Siempre con ese amor al pueblo, a ese pueblito de allá lejos y hace tiempo, que me hizo recordar que tenía que escribir algo no solamente para el paisaje, sino para la gente que convivió cuando yo era niño aún, y que conocí toda esa gente pueblerina que me enseñó a amar a la gente. Claro. Solo me dieron afecto y amor, sí. Y es un lugar muy lindo, es un lugar muy lindo, muy acogedor. Uno cuando va a visitar... No, la parte de Itatí, sí, cuando vamos a visitar, claro, la basílica, todo. Sí, bueno. Claro, sí, por supuesto. No, yo tengo un recuerdo aún más allá, sí, de más atrás, de cuando Itatí era todo calle de arena. Bueno, no había luz eléctrica, venía un farolero y colgaba los faroles en la esquina. Se recibían cartas, las cartas que esperábamos. Y bueno, y había una tranquera en una calle que terminaba en esa tranquera, que se abría y se iba a un campo de Santa Rosa. Y ahí íbamos a buscar el dulzor de las frutas silvestres, el guampurú, el ñangapirí, guajá, y bueno. Y todo eso sin querer, queriendo, como decía el Chavo, me fue quedando grabado en la vida. Y cuando el tiempo pasa por la vida de uno después se pone a pensar, porque hace bastante yo ya pasé los 80 años, uno recuerda y solo se acuerda de las cosas lindas, no me acuerdo que la cachuí que me picó, sí, ni la cabazán que me picó. Sí, tal cual. Pero entonces, uno nunca se olvida de eso, sí, exactamente. Yo digo también la infancia que uno vive es lo más lindo, porque uno dentro de su inocencia, de sus amigos que uno tiene más en un pueblo, como dice usted, con la tranquera, con las frutitas. Yo también llegué también a comer esas frutitas silvestres que eran muy ricas, sí. Y la verdad que eso es algo hermoso, estar recordando todos esos momentos. Por ahí uno se encuentra con amigos y se pone a conversar, ¿te acordás de tal cosa? Y bueno, y ahí... Yo me acuerdo que me hace acordar de vez en cuando viene a visitarme,
Luis María Babín, que era mi compañerito de juego. Mire usted. Y el mismo Pocho Roch. Pocho Roch. Que tenía una bicicleta chiquita, con rueda maciza y pedal, como es, piñón fijo. Tenía que pedalear ahí. Y bueno, con la que aprendimos a andar en bicicleta. Claro. Y bueno, todo era bueno, uno con el tiempo se va quitando las cosas que le dolió, pero quedan solo las más lindas los cosas. Buenos recuerdos. A un viejo no avinagrado, ¿no? No, claro, sí. No, pero usted sabe que por ahí encontrarse con amigos, como usted dice, y pasaron buenos momentos. Yo digo que eso es inolvidable para todo tiene que ser así. Así es. Y en mi casa, por supuesto, mi padre, mi madre, mis hermanos. Mi padre era maestro y escribía poesía también. O sea que él fue el mentor, digamos, de que usted yo escriba. le quería imitar, pero no me animaba a mostrar lo que yo escribía porque era otra cosa. Claro, claro, en esa época era otra cosa. Sí. Y después ya en mi adolescencia ya era la poesía romántica, como de Becker, era mi poema favorito. Sí. Bueno, y así después me fui metiendo más en la poesía de los poetas correntinos, y ahí al poeta lo conocía en fruta, como decía Juan Carlos Soto. En fruta lo conocía a Gordiola, a Franklin Rúbeda, a los poetas famosos y excelente gente, ¿no? Que a mí me ayudaron mucho a seguir con la poesía. Claro, y nosotros bueno, yo al menos le conozco a través de sus libros, así que eso es una cosa grande, digamos, y nosotros siempre solemos decir acá en la biblioteca Escritores Correntinos, siempre solemos decir, tiene que ser la casa de todos los escritores, y qué lindo poder reunirnos, y como dice usted, una reunión de amigos que como vamos a hacer este sábado, por ejemplo. Este sábado primero una reunión de amigos que se van a leer poemas escritos de Pilar Romano. Y bueno, y así ir de tantos escritores, ir comentando, leyendo. Y es lindo encontrarse con amigos. Por ahí hace muchos años que uno no se ve. Y bueno, es lo mejor que hay. Así es, sí. Porque al fin y al cabo uno escribe también para los demás, para abrir un poco la memoria de uno, el deseo de que se conozca. Yo, por ejemplo, lo que más deseé con la canción, sobre todo con la canción, porque tuve amigos que le han puesto Pocho Ro, Antonio Tarragó, Mario Bofil, bueno, qué sé yo, músicos que me han musicalizado los poemas míos. Y la música y la poesía, cuando se juntan bien, hacen una linda pareja. Claro, exactamente. ¿Y Andy Balestra? Y Aldi Balestra, me olvidé, por favor no le cuente a Aldi que no, no, tenemos unos videos que había mandado cuando le hicimos su homenaje. Mandó, pero muy lindo, y las canciones que usted le había hecho la letra y él le puso la música, muy lindo, muy lindo. Y sacamos un premio muy importante en Sadaí con la canción que hicimos. Mira muy importante porque fue la primera vez en la historia de Sadaí que ganó un chamamé. Qué lindo. ¿Qué chamamé fue? ¿Cómo es que se llama el título? ¿Cómo había quedado el título? La Vallecera. La Vallecera, la que hace Pallé. Mire usted. Sí. Y bueno, le gustó mucho a la gente allá.
Pero sí. Me tuve que hacer un viaje allá para tomar un vinito con Aldi. Ah, Aldi ya no viene más, viene por acá para el festival y bueno, ojalá por ahí pudiese venir y se reúnen o sean momentos de reunión acá. Bueno, andan trabajando ahora. Sí, mucho. Sí, yo le digo, andas trabajando ahora y hacer canciones, ¿qué es, Cacho? Dice, es trabajar también. Y no, más vale que sí. Bueno, pero eso te sale así nomás, pues eso. Y él tiene una capacidad para musicalizar que a mí me gusta mucho. No. El Pocho, Mario, Phil, Antonio, por Antonio, supuesto. Sí. Tiene Antonio nadie conoce, o poca gente conoce toda su trayectoria musical. Tiene obras muy hermosas. Sí. No se conocen todas nomás. Claro, lo que pasa que por ahí también de Antonio, como está viviendo allá en Buenos Aires, es como que es más lo conocen allá, digamos, que acá, en Corrientes. Acá por ahí viene al festivales al principio del 80 yo me fui a rendir para Sadaí y él me llevó en el auto a Sadaí y paraba por ahí, paraba en un kiosco, por ejemplo, y en el porteño le decía, Raúl, ¿cómo estás? Qué sé yo, qué privilegio. Y le dije, bueno, en Buenos Aires es muy famoso y querido. Porque famoso no quiere decir querido, él es famoso y querido en Buenos Aires. Igual que Teresa Parodi también, por ejemplo. Igual que Teresa claro, también. Sí. No, excelente. Teresa, vivimos juntos acá lo que fue la canción nueva, ¿no? Ese movimiento que fue tan importante para los que componíamos. Sí, exactamente. Eso Marilyn Morales Segovia. También, sí, todo lo que escribió Marilyn. El otro día nos mandamos un audio con la hija y ella presentaba un libro de Marilyn y le dijo, bueno, tenés que venir a la biblioteca a presentarle el libro de tu mamá, le digo yo. Así que bueno, quedamos en eso también y por ahí vino mucho frío y por ahí llueve cuando tenemos previsto una fecha y llueve y se tiene que suspender y bueno, todo un tema, así que, pero como es. Pero qué trabajo, les felicito verdaderamente para festejar. Yo estoy medio encerrado acá en casa, veo muy poco y entonces me limita mucho. Y bueno, y ahora va a tener que escuchar la radio todos los jueves de 20 a 21. Sí, los jueves, sí. Así que ahí presente con el programa. Bueno, es una cosa extraordinaria lo que hacen ustedes y más me gusta mucho porque está en una plaza. Sí, exactamente. Yo me fui cuando tenían una radio también ahí sobre la calle. Ah, sí, en la radio de don Milo Cadenas. De don Cadenas, sí. Y bueno, nos vamos a una pausita musical y ya regresamos enseguidita, don Cacho. Detrás de la isla Pacurí siempre se muere el día y yo tengo la impresión que es el último sol, el más hermoso sol, el que allí pierdo. Amargo río que traes la creciente, pareces otro río cuando vienes con toda el agua alzada, el viento entre los dientes. Ay, río amargo que sobras en tu cauce y cabes en mi muerte. Digo desde la piedra, siglos de silencio. Digo desde el río, que el idioma del río no se traduce. Digo desde el viento, que el viento es árbol desasido. Digo desde lo más pequeño de mí, el enorme milagro que hay en un granito de arena.
río que gira alrededor del agua y viene desde mi sed. Cuando entras a mi canto es una antigua voz y tú, un río de luz recién creado. Valdés Carpinchero, tu vieja canoa remonta recuerdos, si remonta el río. Sombrero de paja, sombrero de luna, jugando en la espuma con escalofrío. Cuando el viento norte te traiga el verano, el carayamonte te habrá de llamar. Y Pojuí de veras por la correntada, Valdés Carpinchero, repita tuya. Por la punta de la chuza va tu suerte. Si el carpincho anda saliendo el malezal, cuando vuelva tu canoa río abajo, estarán esperando en la costa, retosando y en collera los mitad. Cuando vuelva tu canoa río abajo, estarán esperando en la costa, retosando y en collera los mitad. Allá por la anchura tus remos parecen una cruz de palo, Valdés Carpinchero. Tanto que se sufre ñatiú en la isla y volver al rancho sin cazar el cuero. Valdés Carpinchero volvió de la isla, no cazó carpincho ni pudo pescar. Tal vez ya no sirva tener ese oficio, Valdés Carpinchero, repita tuya. Por la punta de la chuza va tu suerte. Si el carpincho anda saliendo el malezal, cuando vuelva tu canoa río abajo, estarán esperando en la costa, retosando y en collera los mitad. Cuando vuelva tu canoa río abajo, estarán esperando en la costa, retosando y en collera los mitad. Y en collera los mitad. Estamos de vuelta con nuestro invitado de hoy, el señor Cacho González Bedoya. Una consulta que me dijeron que cuente, a ver cómo nació la letra del Por Santa Rosa voy al río. Bueno, eso, yo ya andaba componiendo con Pocho Ross los temas de la gente de mi pueblo. Y había escuchado a Antonio, había venido acá a Corrientes y escuchó y le dijo, che, ¿quién es ese? Y decirle que me dé alguna letra a mí también. Y bueno, Pocho me llamó por teléfono y yo me fui a la casa de él. Y Antonio me dice, ¿qué es lo que no me puede dar una letra? Porque todas las letras le da aquí a Pocho y Pocho también que no te hace conocer. Y bueno, me fui rápidamente, al día siguiente ya volví a Buenos Aires. Y yo esa noche me puse a escribir, prácticamente hice, creo que el poema más rápido que escribí, casi sin corregir. Mire usted. Sí, pero muy rápido me salió porque tenía tanto entusiasmo yo para que tenga una música de Antonio, ¿no?
Y bueno, así fue. Y le dije, después de todo, cuando le dije, mira, este camino tiene esta letra, esta canción está inspirada en un camino que me llevaba a la costa del río, a disfrutar de las barrancas, de la arena, de los arenales y qué sé yo. Y le digo, la suerte que tiene esta canción, que lleva el nombre de Camino de Santa Rosa, y todos los temas musicales que tienen nombre de camino tienen suerte. Y para mí sí tuvo suerte, porque mucha gente le gustó el tema y todo el mundo conocía a los famosos Caminito, por ejemplo, el tango, claro, ¿no es cierto? Camino del Arenal, qué sé yo, todos los temas famosos que llevan la palabra camino. Sí, sí. Y yo le puse sin querer, y bueno, por ese tema me conocen, en Buenos Aires más, porque yo no viajo a Buenos Aires, no me gusta, la ciudad muy grande, mucho movimiento, mucho ruido, sí. Mucho ruido, sí. Sí. Y pero bueno, tuve que ir solamente para rendir el Sadaí. Él me tuvo en su casa. Y hay una cosa que nadie sabe, quizá poca gente sabe, de que Antonio tenía una casa, hacía una azotea, y tenía en el fondo, había hecho dos ampliaciones con cama y baño y qué sé yo, todo para el correntino que andan perdidos, me decía. Para retirar las visitas, ¿sí? Y yo me fui a estar ahí todo el tiempo, para rendir en Sadaí. Y bueno, para mí fue un gusto grande, porque festejamos nuestro encuentro y nuestra amistad siempre. Qué lindo sería esa canción, digamos, como Caminito allá el de Buenos Aires, sería el nuestro Santa Rosa voy al río, el de Corrientes. Claro. Y bueno, ojalá. No, se escucha mucho, muy conocido. Todavía, el camino está todavía. ¿Sí? Sí, la tranquera tiene un candado, ¿no? Claro. Pero el camino está muy olvidado. Está lleno de yuyo y qué sé yo. Y hay un puentecito también que me dijeron que se desmoronó. Porque hay un arroyo, que hay que usar un arroyito antes de llegar al río. Bueno, es un paisaje que tengo en mi memoria. Claro. Muy cerca del corazón, ¿no? Exacto. Por eso agradezco a la vida que con Antonio hicimos esa canción. No, muy linda. A mucha gente le gusta. No, muy linda, es muy linda. Representa mucho a Santa Rosa y todo lo que está cercano, digamos, como dice usted, al río, la vida, la naturaleza. No, eso es hermoso, ¿sí? Muy lindo, don Cacho. Sí, muy bueno. Acá tengo... Le agradezco mucho, Antonio. Bueno, acá tengo un librito, La Palabra Clara, que se editó con Ananga Ranga. ¿Cómo lo conoció a Tony Salazar, un gran amigo de la biblioteca también? Pero venía acá por casa, y bueno, por el asunto de los poemas, porque él me hizo ese librito. Claro, sí. Fue idea de él y todo. Y bueno, sí, qué bárbaro. Tan joven que murió. Sí, sí. Qué lástima, porque era un talentoso. Exactamente. Talentoso. Y muy voluntarioso, y colaboraba con todo el mundo. Y bueno. Sí. Pero... Era un gran poeta. Claro. Pero eso, poca gente hacen lo que ustedes hacen, como hacía él, de dedicarse también a los demás, ¿no? Sí. No, y es muy lindo, digo yo. En todos los programas estoy diciendo, no soy locutora, no soy periodista, pero comencé a involucrarme, digamos, un poco con los escritores a través del libro Corrientes Escribe Uno, y bueno, se fue formando una hermosa amistad, y
Y fuimos recorriendo por diferentes lugares del interior, de bibliotecas populares también, que nos invitaban para que hacer conocer ese libro. Y así fueron muchas personas que ellos dijeron, sí, queremos el libro, queremos conocer a esos escritores. Y bueno, eso es lo lindo, digamos, que se puedan ir haciendo conocer a los que son acá, que están acá en Capital, que puedan conocerlos allá en el interior, porque a lo mejor como usted nació en Itatí, pero hace cuántos años que vive acá en Corrientes. Y la juventud de hoy, claro. No, cuando yo vine acá le pedía por favor a mi padre que me pague los pasajes para ir a Itatí los sábados y domingos. Mira, pues yo vine a vivir acá por que iba a empezar en la regional, en la escuela regional. Ah, usted dice en la regional. Ah, claro. Sí. Sí. Y bueno, pero después ya me hallé acá. Ya se quedó por acá, ¿ya? Y por eso le digo, hay muchos que a lo mejor lo conocen de qué sé yo, de haber leído algún escrito suyo, pero como pasaron tantos años, por ahí yo digo, es lindo que por ahí se puedan llevar más material a otras bibliotecas populares del interior e ir intercambiando entre los escritores. Qué bien, qué bien. Mire, yo tengo también que agradecerle a Darby Berti, al diario Litoral. ¿Usted fue periodista también? No, yo el diario Litoral tenía una página literaria. Ajá. Y siempre me estaban publicando y bueno, que no me acuerdo el nombre de la señora que estaba encargada, bueno, no me acuerdo ahora en este momento. Yo ya tengo 82 años, se me caen ya no me entra todo en la cabeza, está todo amontonado y todo desarreglado ahí. No, más vale, a todo nos pasa lo mismo, no crea que es solamente a usted. No, pero como es el tener la columna también en un periódico así tan reconocido como Diario Litoral, también es muy lindo, porque... Sí, la señora era Sara Velarde Gauna. Sara Velarde Gauna, claro, otra escritora también, ¿sí? Sí, tenemos libros de ella también acá en la biblioteca. Ah, qué bien. Sí, por eso me acordé cuando usted me dijo. Sí. Y bueno, mire, yo le agradezco mucho porque yo estoy acá encerrado porque estoy muy feliz en mi casa. Para mí toda la libertad tengo acá en casa. Pero y sí, por supuesto. La libertad de este pequeño lugar que tengo, donde puedo escuchar la música, leer ya no más, pero bueno, me acuerdo de mi primer poema. Hay un poema que publiqué, antes se hacía el poema ilustrado en la calle Junín, claro, en los comercios, y se ponía ahí en la vidriera, sí, el poema ilustrado. Uh-huh. Y saqué un premio ahí, un premio. Mira, qué lindo. Sí, y fue mi primer premio ese. Era nada más que te felicito. No, lindos recuerdos. Bueno, sí, no, sí. Y hay un librito, El Ángel del Baldío. Es sí. Poesía reunida. ¿Le puedo leer algo? Sí, cómo no, señora. Esa soledad que no puede con el canto del viento, y una mañana se muere de pájaros. Ay, hermano árbol, cómo habrá de doler esa costumbre de llevar el corazón por delante en cada gajo. Cae el árbol hacia su sombra, y yo siento que sus ojos me siguen mirando después de la muerte. Hermano árbol, así cerca de tus raíces voy a enterrar mi muerte, lo más hondo que pueda, y como tú, voy a dejar hacia arriba mi mejor lado. Hermoso, hermoso. Ojalá pueda hacer eso yo. El árbol lo sabe hacer bien, Sí, no, eso le digo a los oyentes, que tenemos libros de usted también que pueden venir a
retirar, a hacerse socio, y bueno, cuentan con libros de usted también acá en la biblioteca. Entonces pueden leer, así que eso es lo que tratamos de hacer, difundir y que conozcan a los amigos escritores de la Biblioteca Escritores Correntinos. Así que don Cacho, la verdad que estamos muy agradecidos, y bueno... déjeme agradecerle yo, porque yo estoy muy escondido acá, ¿no? Está bien que me halle en mi casa, pero tengo que agradecer siempre. Acá el domingo me van a venir a visitar los Tayud. Ah, qué lindo. Sí, lo conozco, sí. Que la chica toca el violín, me gusta mucho el violín. No, una belleza son. Y bueno. Tato Ramírez. Eso Tato Ramírez, sí, con claro, él que Tato, suelo conversar por ahí cuando vamos a hacer un evento. Es muy generoso porque vino en 2 oportunidades, vino acá en la biblioteca, estuvo con nosotros, sí. Y no todas... Tienen un grupo musical que a mí me llama porque mi madre tocaba el violín, mi hermano tocaba el violín. Y entonces yo cuando escucho el violín en cualquier parte me gusta mucho escuchar. Sí, es que toca muy lindo. No me acuerdo en este momento el nombre de la chica que estaba esperando, bueno, ya tuvo su bebé, ya debe estar grande ya. Se llama ¿cómo? No, que estuvo esperando su bebé y después ya debe estar grande ya su bebé ahora, ya debe estar por tener un año capaz. Sí. Creo que ya está repuesto también. No, y si ya andan tocando ya, así que no, en el festival del chamamé creo que ya estuvieron también. Así que somos seguidores acá del grupo Tayud. No, muy lindo, es muy lindo. Así que otro de los orgullos acá de los músicos correntinos. Lo hermoso que es escuchar chicos así, que para mí son y siguen siendo chicos, ¿no? Y sí, son chicos que han estudiado, que le han tomado en serio y cada tema lo hacen con tanto amor y pero por sobre todo tanto talento, ¿no? Exacto, porque se preparan. Tantos talentos jóvenes hay que por ahí uno ni se imagina que cantan tan lindo y bueno, así que don Cacho, nuevamente yo le digo muchísimas gracias por haber estado con nosotros y escuche nuestra radio, todo el día tenemos música de todos los géneros, así que espero que nos siga acompañando. Y lo vamos a volver a molestar en cualquier otro momentito para poder conversar y que nos siga contando cosas tan lindas de Itatí o de los lugares que usted recorrió. Muchas gracias. Muchas gracias. Gracias, Joaquina. Joaquina, ella es la que me dedica los números para llamar por teléfono. Me hace todo sí, siempre estamos en contacto. Muchas gracias por haber estado y nos estamos viendo, nos estamos comunicando próximamente. Hasta el próximo jueves. Bueno, muchas gracias. Cambajulito, tu negra luna, ¿dónde andará? Tu luna, Cambajulito, tu negra luna, ¿dónde andará? La misma luna, Cambajulito, que antes bailaba sobre las calles con la alegría del carnaval. Tu luna, Cambajulito, tu negra luna, ¿dónde andará? Tu luna, Cambajulito, tu negra luna, ¿dónde andará? Con las monedas que fue juntando, compró tambores y una matraca para que baile San Baltasar.
Cambayulito, cambayulito, yo te pregunto por preguntar. Tus manos piden, me están pidiendo, o es que no piden y es que me dan. Si vieras, cambayulito, tu negra luna fue a caminar. Si vieras, cambayulito, tu negra luna fue a caminar. Con los tambores y las matracas, y en sus ojeras de trasnochada pinto la noche del carnaval. Si vieras, cambayulito, tu negra luna fue a caminar. Si vieras, cambayulito, tu negra luna fue a caminar entre jazmines que han florecido, con el candombe más bullanguero, para que baile San Baltasar. Cambayulito, cambayulito, yo te pregunto por preguntar. Tus manos piden, me están pidiendo, o es que no piden y es que me dan. Cambayulito, cambayulito, yo te pregunto por preguntar. Tus manos piden, me están pidiendo, o es que no piden y es que me dan. Amigos, ha llegado el momento de despedirnos, esperando que hayan disfrutado de esta entrevista con el escritor Juan Genaro González Bedoya, para todos Cacho. El intercambio de recuerdos, lugares, canciones fue muy placentero. Ya tendremos otra oportunidad para seguir conversando. No se olviden que los esperamos el 7 de julio a las 16 horas en el Auditorium A de la Feria del Libro para la presentación de Te quiero y verá, El botiquín literario y Esto es Corrientes. Nos encontramos el próximo jueves a las 20 horas en este programa que se llama El sonido de las palabras. Sigan escuchando, ya llega el programa Entre Cedros y Café con Laila Daiter. Chao, chao. Camino de siempre y un carrito silbador, por el atajo ya viene con su carga de melón. Por allá en Ramada Paso, corazón del arenal, con bostezos de campanas le saludan al pasar. Juancito de los veranos, el del silbido andador, el dueño de los eneros, la sandía y el melón. El dueño de los eneros, la sandía y el melón. Cuando despierte la noche, detrás de la galería, irá masticando luna el vino de la alegría. Juancito de los veranos, vendedor de miel y queso, por andar tantos caminos se olvidó hasta del regreso. Por un monte de espinillos anda con sed, el verano se está yendo del paisaje con Juancito de la mano. Se está yendo del paisaje con Juancito de la mano.
las calles del pueblo va Juancito el vendedor, con su carga de esperanzas y su carro silbador. Juancito de los veranos, el del silbido andador, el dueño de los eneros, la sandía y el melón. El dueño de los eneros, la sandía y el melón. Cuando despierte la noche detrás de la calería, irá masticando luna el vino de la alegría. Juancito de los veranos, vendedor de miel y queso, por andar tantos caminos se olvidó hasta del regreso. Por un monte de espinillos anda con sed el verano, se está yendo del paisaje con Juancito de la mano. Se está yendo del paisaje con Juancito de la mano. La radio le sienta bien a la noche, con la compañía que necesitas. La voz de la biblioteca, Radio Online, la radio de la Biblioteca Popular, Escritores Correntinos.